À l'intrata di u paesi di Cuzzà, u Mondu di u Porcu hè una struttura municipali gistita da un associu, l'Amici di u Mondu di u Porcu. Spaziu pedagogicu didicatu à i più chjuchi è à i più maiò, prisenta nant'à righjitoghji muderni tuttu ciò chì tratta di u paesi di Cuzzà è di u porcu, da a roba purcina à i cridenzi vechji è i tradizioni. Truvareti nant'à dui liveddi filmi, ritratti, fotò, panneddi da spiegà, machetti, ghjochi, pò un spaziu da amparà ghjuchendu à prò di i chjuchi chjuchi. Un locu hè risirvatu à i pruduzzioni lucali, sciuti da l'agricultura taravesa, da l'addevi è da i varii racolti chì danu i prudutti dirivati di a tradizioni o nuvatorii. Vi sarani pruposti quì parechji animazioni o visiti di spluttazioni agriculi.